Ruej yo helîkopter ser yo dew ra vîyeron ra, zerrê helîkopter ra yo porteqal kuena war. Yo dewij porteqal vînon sonon, feqet fom nîkên çita wa. Bin muejnon dewijon bîno, dewij heme dîyên arê, bênatê xu di muşorî kên, feqet yo iz nizon çita wa. Yo dewij mîyon în ra vejyon, von mîyon ma di en zonayî mala wo, ma ber bimuej mala, mala ma ra von çita wa. Porteqal bên dun mala, mala porteqal gön û von şima ena ça ra arda? Û yi heb von willa yo dev firdêne Îraq, a dev ra kot. Mala porteqal gön û dewijon ra von willa ena hakê dev a. Şima şîne xu axurit binimne, dev eka ferq gön hakê bîya vîn, pêser yon, willa şima hemin kişon. Hemi şin axueran xu nimnên, mala karta xu gön, porteqal pajon ho win, yo dewij cim ginon ci, eg mala porteqal pata ho win. Qêron von willa mi şima ra va ma emser tay zika dawa mala. Mala o hak dew şikit, ma hemin don kiştiş.